Чеже оол, чеже кыстыг силер, Кечиловна? Үш оол, алды кыстыг. Эң-не бичии... Сес уйнуктарлыг бис. Эң-не бичии урууңар, оглуңар ам каш харлыг? Хеймер, кыстарымның хеймери 11 биле 8 класс, оолдарым хеймери 3 класс биле 1 класс. Дөрт өөреникчилиг бис. Силерниң бо мындыг чараш хепти, тыва чиңгине хепти кылып чоруур бо бичии оолдарыңар черле салгап, идикти черле даараарынга авазынга эмек-дуза болу бээр, иези кел чыдар шээй. Ажырбас. Ол бичии кижилерниң эң солун чүвези, бичии кижилерниң эскериичели мырыңай кайгамчык боор-дур. Боду тыва идикти кедип алгаш үнгештиң, дораан дуу моол идикти эскерип кааптар. Мээң ол эжим ындыг моол бөрттүг чорду, мээң ол эжим азы дуу ол кижи ындыг чүвелиг чорду, авай, дээрге. Сен тыва ийик сен, сээң хевиң тыва, эскердиң бе дээрге, шуптузун билир. Кымның кандыг курну кайда кожанып алганын безин кудумчуга эрткен улустуң: «Аа, авай, бо кижиниң тону моол шээй, бөргү моол шээй. Авай, бо кижиниң куру шын эвес шээй» деп чүвени чугаалап тур. Чаш кижилер дыка эскериичел болуп тур ийин. Силер бо мынчап чараш тыва идик-хепти даарап чоруур улустар, тыва курлар дугайында чугаалап берип көрүңерем. Кандыг курларны канчаар даараар? Чамдык улусту көөрге, курнуң ужун дуй дааравас дээр, ам бичии улуска кандыг курну кедирер? Мен ам кур дугайында эң кысказы-биле чүнү чугаалаар, ол база бир тускай эртем-дир ол. Тонну, чүгле тонну даарап кааш, курун ыттавайн баарга, шын эвес. Мен маа тонну-даа, чараш тыва платьени-даа даарааштың, курун албан бодум билир шаам-биле, ону билиргээш эвес, черле дуу ол ам каш чыл иштинде көрден өөредип чор мен. Дириг кижиниң куру дээрге, хевинде кур дээрге-ле дыка кол рольду ойнап турар. Кижиниң, чижелээрге, албан хаакчы эрге-дужаалдыг кижи дижик аан. Та 30, та 50 харлыг болзун. Ол кижиниң кедер куру, бөдүүн кижиниң кедер куру, бай кижиниң кедер куру, азы чажыт эвес, четтир-четтинмес чуртталгада бар-чок деп чүве база бар-ла болгай. Шак ындыг байдалдарда төөгүден безин алгаш көөрге ындыг. Авазы өгленир кыс уруунга, бөдүүн, ядыы, херээжен кижи таалымба тонну даарааштың, торгу курун албан куржап бээр турган шаанда. А бөдүүн тыва херээжен кижи аъдын мунуп, инээн саап үнерде, ол аъдының чели-биле чепти эшкештиң курну кожанып ап чораан. Херек апаарга, дем инек бүрүзү чааш болбас-ла болгай. Ынчап шимчеп, ынчап туруп бээрге, ол белен курун ужулгаштың, инээн дужапкаш сааптар. Ол хире быжыг курну тыва херээжен кижи кедип чораан. Суусап чиген аъдының сугду, ол кудуруу, кылы чыдарга, мону кыргылыңарам дээш кыргыткаш, ол-ла черинге ол дүктү барымдаалап тургаш, чартыын хой, чиңгежек хой дүгү-биле эшпеш, бир чартыын бар болза сарлык, чок болза аъттың хылы-биле эшкештиң, катай суг эшкештиң, өжүрээн курну кылып бээр мен. А бо чүү? А бо дээрге, чижелээрге болза, Мөңгүн-Тайганың сарлык дүгү-дүр. Бо кур кылдыр арып каан. А мону чүге мынчаар аргый бердиң дээрге, ол чаңгыс эвес катап өөредилгелерни эртип, мен ам доо ол Казахстан, Кавказ, ам Якутия деп черге чедип көрбээн мен. Якутияда шак-ла мындыг сарлык дүгү-биле аргып каан бөрттүң курнун өртээ шуут муң-муң акшалар шээй. Авай. Ам ооң утказы чүл дээрге, ындыг бажы кемдээшкинниг азы болза ындыг ханы ужу-бажы аарыыр, давлениези улуг бичии кижилерге шак-ла бо сарлык дүгү-биле ынчаар аргып каан бөрттер аан. Ана бичии ындыг шляпалар азы кандыг-бир мындыг бөрттү кедирерге, кадыкка дыка эки деп чугаалаар. Оон мен туруп-туруп, мону чүге кур кыла бердиң дээрге, сарлык дүгүн, оон аъттың хылындан, сарлык дүгүнден курларны эжип-эжип, чиңге кылдыр, алды каът кылдыр, дөрт каът кылдыр, чаңгыс катап сес каът кылдыр арай деп дүктер тып алгаштың, ынчаар эшкеш, мону мынчаар кырындан бо хөйлеңниң тыва моюндурук ышкаш кылдыр мынчаар кылып каарымга, Кирип келген кижи бүрүзү алгап тургаштың, мени шуут кончуп тура алгаш баар болган. Былаа апаар болган. Бо чыдып турар, бо мындыг торгу курлар дижик. Каш метр болур мындыг курлар? Аныяк тыва херээжен уругга болза 3 метр болза ажырбас. А бо хире турум оол кижиге болза 5 кулаш, кулаш дээр-ле болгай, ам метр дээр, ам бөгүн метр дээр бис. А ол курундан чуртталга дыка хамааржыр, эң кысказы-биле чугаалаарга, хөм курлар дээрге черле турган хөм курлар-дыр. Чок апарган черлерге, чок апарган кижиге болза 2, 4, 6 метр деп чугаалаар. Бо улуг өгбелеривис төре чугаалап турар. Оон ынчаарга курнуң ужун чара салып дээрге көңгүс меге апаар. Мен бо тыва хепти өөренип, черле кандыг турган дээштиң, мону өөренип көрүп билип аар дээштиң, Тываның шупту кожууннарын кара шагда-ла, кара шагда-ла 20 бажы чылдар бурунгаар шуптузун эргип кезип каапкан мен. Курнуң ужун салбайтыр мынчаар салбас чүве. Мындыг ужун деди. Ийе, бо бичии чиңге платьелер курлары дийин. Ынчангаш бо курну алыр болзувусса, вечерний платьелерге, дем чиңге ындыг платьелерге даарап каан курум-дур. Курнуң көзүн алгаш, ам ол курлар бо хире 40 сантиметр бээр мындыг бо хире боор-ла болгай. Ийе. Ийи ужун таптал ортузундан даарааш, ортузунга арттырып аар. Ийи ужун шак-ла мынчаар ортузун мынчаар дуй даараптар. Мону канчаар мынчаар даарап тур сен дээрге, ам шеверлер дөгере билир. Мону мынчаар даарааш, ортузунга бичииден арттырып алгаш, аңдаргаш, мону иштинден билдинмес-тир, хол-биле даараптар. А мен бодум уругларым курларында чүжел дээрге, кажан курнуң ужун дуглап тургаштың, доо ол шупту сүзүк-чүдүлгелиг апарган ой бис, мандала элезини бээр чоп. Хөй эвес, хензиг. Ында көрзең, каш сахар ышкаш хензигине тос элезин, чеди элезин, беш элезин санап тургаштың. Чии хөй уругларымга ол азырганчыг мындыг чүвени дилеп алгаш, чалап алгаштың. Ак көске, албан-биле ак көске азы ак-сарыг көске салаашкаш, мындыг чиңге кылдыр даарааштың, ооң иштинге ол өпчий каш өңнүг рис-биле шак-ла ол курнуң иштинге дем мандала элезин катай туткаш, ол пөстү билдинмес кылдыр мооң иштинге орааш туруп берген мен. Бо оларның курлары дөгере ындыг. Мону чүге муңгарсап тур сен дээрге, черле ону ажык арттырып каар деп чүвени кымдан-даа дыңнап көрбээн мен. Ам интернетте шын мегези билдинмес, ынчаар бижип турар апарган чорду. Ужун дуглавас, салбакталып чоруур деп база бижип турар. Чок, мээң практикамда, мээң бо назынымда Таңды Тывазының тос кожуун, 17 кожуун турда безин, кайда кожуунга баарымга, курнуң ужун ажык салбас деп чугаалаар. Ийе, оон чүлерге курну мынчаар кужанган бис а. Ам кужаныры чүжел дээрге эң чараш шаптанчыг. Улуг назылыг кижилер болза, чижээлээрге 60 харлыг, 55 хардан өрү дижик. 55, 60 харлыг, 70 харлыг, 80 харлыг дээр бис. Назы улгаткан тудум, ол кижиниң улуг шыыраан баарын даалап тургаш, курнун узадып аар. Мээң чуртталгам бо хире турум, узун, чуртталгам бо хире тодуг болзун дээр болза-ла, курнуң материалын алгаштың 5 метр, 7 метр, шыдаар болза 9 метр. Эң улуу 9 болур ба? Ийе, черле Тывага көреңгитен бай кижилерге 9 кулаш кур турган. Ынчаар канчаар кужанып чораан дээрге, өске чонну өттүнүп, ам кижи бүрүзү дуу чиктиг кылдыр кужанып турар. Ону мен шуут шын эвес деп санаар мен. Бо авазын көрүп каан хининиң ужундан алгаштың, курну алгаш, ооргазынга эккелгеш баглаар аан бо. Чештине бээр торгу курларны шуут чештинмези-биле ана ажыы-биле. Ооң кырындан боду хүннүң аайы-биле бо мынчаар тырткыланып тургаш. Тырткыланып тургаш, хөй узун кур болза, маар салгаш, боду хүн аайы-биле мынчаар дээзинип тургаш, төндүр куржангаш, курнуң ийи ужун кажан-даа салбырарты салбас, наоборот, бир ужун борта кырынче киир мынчаар суп аар турган. А бо сцена кырында тыва культураның артистери хүн эвес, бо сыңый кырында мында баглап турар. Ол сыңый кырында баглаар дээрге-ле, база катап чугаалап тур мен. Үндезин тыва хепти Тывага өөредип тургаштың, сертификат өөренип турган. Ол шын эвес куржанып турар ол. Шын эвес. Кижиниң мага-боду дээрге-ле киринден куду курну дириг кижи кажан-даа куду бадырбас. Кудумчуда кылаштап чоруур чараш тыва хонарлыг оолдарны көөрге, база курлары бо шуут-шуут сыңый кырында мында боор. Бо эртемденнер мынчаар өөредип, а ол курну өөренип тургаш, мен база каш-даа катап айтырыгны салган мен ынчаарга. Чөпшээрээн. А бо кин албан кин кырындан кин кырындан куржаныр, черле тыва эр кижи ынчаар тургаш, тонун ынчаар өрү көдүрүптүнгеш, черле бичии бадырып аар-ла койдан. Бичии чаш уругларга болза, ийи кижи инээн-даа саап, өг иштинде чаңгыс черге олурар эвес. Бичии уруг кайда маңнап турарын билип аар дээр болза, ол бичии кижиниң курунга куңулуур астып каар дээр, ындыг бе, Кечиловна? Ийе, ону мен дыңнаан мен, ол чиде халый бербезин, ырайлар халый бербезин дээш, куңгулуурну черле куруннуң ындыг ынчаан куржааш, артынга баглап каарга. Ийе, ол ынчан чижээлээрге көрзе, ам чаш уругга дээрге куңгулуурну баглаарга-даа, кирин дужундан куруну эккелгештиң. Эккээрге чаңгыс каът болбас-ла, чаш-даа кижиниң-даа ийи-үш каът боор. Ам ол аразынга курну, куңгулуурну астып каарга, курнуң ужун оңгай ынчаар чечектей, черле ынчаар чечектей баглавас, ынчаар салбайтыр салбас турган дийин. Аскының кежии өктү бээр деп чугаалаар. Бо кайы-даа кожуунга бар. Ынчаарга дедан. Ийе. Ам улуг угбайларны безин көөрге, шуут салбарарты салып алган маңнай чоруур. Мынчаар сугаар бе? Мен ону муңгараар чордум. Ол дийин бо торгу курлар чештине бербезин дээр болза-ла, бир дугаар каъдынга-ла, бир дугаар кээрге-ле. Бо мону борта чок болза, хөйден хөй каът кылдыр мынчаар ораап алгаш, кырындан калбак делгем кылдыр кандыг-даа чиңге курну тааштыр бээп, мынчаар баглап аар. Кур дыка хевир киирер, тыва тонну хевир киирип бээр эң-не кол, кижиниң тыва хевиниң эң-не бир кол кезээ ол-дур ийин. Тоннар бар-дыр, чамдык тыва тоннар кур чокка кедип алган халчып чоруур. База болур бе? Кур чок, шуут чогум чиңгине тыва тонну, арыг тыва тонну, мындыг тонну бөөлдээш кылдыр кедер, кым кедип боор дээрге, демги шуут иштик сааттыг божуур чеде берген херээжен кижи курну куржанмас, куржанырга-даа бо мындыг эмиг адаанче бээр тыртып боор турган, эмиг адаанче. Үнүп бээр. А ижинче ынчаар куржавас турган. Ынчаш бөөлдээш кедер. Бөөлдээш кедер. Амгы бо үениң аныяк-өскени кур чок кылдыр база даарап кедип ап чоруур. Ам арга чок, кур чок кылдыр кедер дээр болза-ла, дем бир чуруктарда көргүстүм эле мында. Ийе. Бо тоннарда кур чок тоннар бар-дыр ийин. Ону чүл дээрге, мага-ботка өй кылдыр даарааштың, кыдыынга ол чараш өөктер салып каар. Мындыг чиңгине хөлбегер эвес. Бо, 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 бо. Ийе. Фасонун биче өскертиптер аан. Чиңгине. Шуут эъдинге өй мындыг, мындыг, мындыг кылгаштың. Амыдыралдың агымының аайы-ла ыдыш дүже өскерлип чоруур. Каасталга, каасталга ол-дур, дем даштыгаа көргүзүп турган хептеривисте бо. Ынчаар шуут фигурага ынчаар өй кылдыр келгештиң бады бээрге, маа өөктерин салып каары. Ынчан кур чок болур. Ынчан кур чокка кедип болур, айырбас, чүге болбас деп. Болур, шуут чиңгине тыва кылдыр даарап каан тон ам кур чок кеттинмес, көрүп көргер даан. Ындыг, ындыг. Ам канчаарга-даа тыва тоннуң куру дээрге эң-не кол кезээ-дир ийин. Тон дээрге тон, тыва тонну кедер дээрге-ле албан чараш курлуг боор, бөргү идии дээрге ам долу тыва хептиг тыва кижи ол-дур. Шак ындыг тыва хевин бүрүнү-биле кедерин кижи бүрүзүн кыйгырып турар мен, дилеп турар мен. Шын даарап кедерин. Шын, шеверлерге чаңгыс дилээм ол. Шуут шын кылдыр даарап көрүңер. Хепти. Чиңгине тыва кылдыр даарап көрүңер деп дилеп турар мен.